Malawi Today. Rimpopo FM ndi comrade Mtanyi wa chigawo cha kumamawa ndati nditulukire mwakanthawi kochepa koka Malawi kuti tiyankhule. Ndikudziwa chilungamo chikamayankhulidwa anthu amadana ndi chilungamo, koma anthu ochuluka andale amafuna mabodza. Ukakamba bodza ndiyo kumtima kwawo mbee. Koma ine ngati comrade Mtanyiwa ndikubwera pano pa Rimpopo FM ndikuyankhula chilungamo, ndipo anthu amene ati amveonso aziwanso kunena kuti comrade Mtanyiwa wanena chilungamo chenicheni. Pamene palipo chilungamo Amalawi tisamaope, pamene pakuchitika chilungamo tisamaope. Chilungamo chimamasula. Choyambirira ndikufuna ndinene kuti utenga upite kwa mazibusa nonse amene mukumatenga ndalama kwa Lazarus Chakwera. Ndicho linga chonena kuti mwapeperese Amalawi. Voti ya Amalawi siri mmanja mwainu mazibusa. Mazibusa mukhoza kutenga ndalama ndikumakadya ndi mabanja anu. Ndipo kuti tuwerenge nambala ya mazibusa ndi nambala ya anthu mziko. Nambala ya anthu mziko ndiyo chuluka. Ndi chifukwa chake mazibusa mukamaliza maphunziro anu amakugayirani mipingo, iwe mipingo 5, iwe mipingo 7, iwe mipingo 10. Amadziwa kunena kuti munthu yo ndi mmodzi sangakwanise, tikampasa mipingo 17, tikampasa mipingo 20 sakwanisa. Koma tagayire mipingo kusonyeza kuti anthu amene ali ochulukawo ndi amene ali ofunika, akufunika kuti tizialemekeza. Ndiye chigawo cha kumama kuno choyamba ndikufuna nene kuti mazibusa nonse ACCP amene mwakhala mukutenga ndalama kwa Lazarus Chakwera nonse ndinu makape. Nonse mazibusa amene akuziwa kuti ine ndine mbusa natenga ndalama kwa Chakwera, gite kosa sitima kugwira weka, chikombo mtima chimakugwira weka munthu kuti ine nali nawo mgulu lolandira ndalama. Kandi mazibusa a Blantyre Synod, ka a Livingstonia Synod, kandi a Nkhoma Synod, koma nonse ACCP amene mukudziwa zonoti ineyo I once go kukakumana ndi Chakwera, kapena iye inakakumana ndi personal assistant wa Chakwera, kapena ndinakafika ku office of president kumene kuti nakalandira ma envelope. As long as ndiwe mbusa wa CCP makape nonse mutijere zopereka mu mpingo, mupiteso mukalandireso ndalamaso kwa president wa dziko. Mukutoona ngati sezisiru ino andikhulupirira Mulungu Atate. Ndi chifukwa chake Belongo akuti chisiyeni chikhristuchi tiyeni tikawe ku chisilamu. Ngakhale ku chisilamuko kuli anthu awiri atatuso amene afuna kuisokoneza mamu. Dzina la Mulungu lafika paja pomangodyerapo kumangodyerapo akhristu eni nkumavutika, azibusa nkumalemera. Likafika la Mulungu anthu kumalepera kukalowa mchalichi chifukwa chonoti alibe chopereka. Anthu andiseka wiki yatha ija sinapereke, wiki ino yokha. Ngati munthu alibe chopereka kulepera kupita kuti akamve mawu a Mulungu. Lero mukulandira ndalama kwa Lazarus Chakwera mudzina lonoti mwapeperese akhristu ACCP akavotera Lazarus Chakwera. Nonse makape mazibusa, nonse makape mazibusa amene mwatenga ndalama kwa Lazarus Chakwera. I'm not reversing my statement. Nonse ndinu makape. Musatenga akhristu anu ngati zisiru. Akhristu anu akugona ndi njala. President wanuyo akwazuza. Akhristu anu akulepera kubwera ku chalichi. Akhristu ambiri pano aondaonda. Tayangana ni amaya ucheniwo. Matako awo anali choncho. Matako aphera. Mwayangana amaya mfano awawawo. Mwayangana akazawa akula mpingo wa bandawo. Amaoneka choncho
choncho amene munthawi ya DPP, munthawi ya Mai Joyce Banda amaoneka choncho, munthawi ya Bakiri Muluza amayi amene amaoneka choncho. Siru kuvati makola alatosaoneka bwino. Ifeyo tizimasula, tiziyankhula zomasula, tiziyankhula chilungamo choka. Ndikupita kumachinga kumene kwachitika skando, kumachinga kumene kwachitika skando. Ndifuna ndiyankhule zona zake zeni chilungamo chake cheni. Munthu ukamamumenya osawakubwezera, usamamtenga ngati chitsiru. Kukumenya iye kumango kuyang'ana osawamtenga ngati chitsiru. MCP munakhapa a DPP pambowe kuchokera siku limene lija mpaka lero palibe china chilichonse chimene apolisi akutiuza kuti tinafufuza tapeza. Pamene kumene kucha kunala achina Abelo Muyawa amene amakhapa anthu, kunala achina Dala Kadula, anthu akudziwika. Koma ndi chani chimene chikuchitika? Apolisi mwangokhala pay. Lero kwachitika nkhani kumachinga, mufuna muzithamanga kunena kuti mufuna mwayang'ane anthu amene aononga galimoto ya MCP. Magalimoto amene anaonongedwa anthu wamba kumbowe aja anali Siru. Galimoto ya MCP inachita kukaputa dala anthu ali pa office pawo pa UDF. Iwo ndikumakadusa pamenepo, ndikumaka nena boma ndilo mweri sitisinta. Mukupita kukayankhula mawu aboma ndilo mweri pamaso pa anthu amene ali ndi njala. Pamaso pa anthu amene ali ndi njala inu mukupita pamenepo ndikumakauza zonena kuti boma ndilo mweri. Mmati zosatira zake zikhala ja. Well done anthu akumachinga, well done. Ndipo mukanathirola somiyendo. Palibe kunena kuti iya mukulimbikisa ma violence. Sikulimbikisa ma violence. Koma zimafika pena ponena kuti enough is enough. Tatopa nazo zinthuzi. Azalo akukona ndi njala. Ndenu muzika apitira pa nyumba pawo nkumakauza boma ndilo mweri. Boma lake liti? Boma lake la Masanzalo mweri. Yitu sinkhanga zaona yeni. Iyi ndimafuna ndibwere ndikuze ni chilungamo chake. Zimene zachitika kumachinga zicha, ngati simusamala MCP, zimene zicha zikhala zikupitirira. Apolisi muyambeka mwaka agwira anthu amene apanga zopusa pambowe. Apolisi mupite mukagwire anthu amene anampha Shaniru Muluzi, anthu amene anampha Klaus Chilima, anthu amene anampha Kapeni. Ndiye muzipita muzika yang'ana anthu akumachingacho. Mwaje sachiteza anthu amene acho. Lero muzika uza kuti boma ndilo mweri. Mwaje sachiteze anthu akumachinga. Nge mukapite mmanyumba mwawo muzikadusa pa office pawo. Boma ndilo mweri. Chiyambireni niyo chibadwireni. Azigogo anu anayamba akuza kuti chitezo chimajedo. Sitikufuna nkhondo mdziko la Malawi. Komano ikafika nthawi yonena kuti wakuti ndi amene akuyambisa abwezeredwe. Chifatika mangoyang'ana anthu akumati amene acha ndopepera. Mwapha Chilima ndi anthu ena 8 Amalawi angokuyang'anani. Mwapita munakakhapa anthu pambowe. Anthu anapanga zimene alipo, list ya anthu ilipo. Koma chikuchitika ndi chani? Mukungoyang'ana. Ndepa likahulekena kake. Kahulekena kake kakanachezeresedwa nchomanga. Akupanga chibwezi mkazi ameneyi. Akupanga chibwezi mkazi ameneyi ndi Chelsea
akupanga chibwezi ndi Chelsea chapinga nde akuyankhula motumbwa. Nde ndifuna ndikuuze iwe Nzimayi wakukalonga, Nzimayi wakukalonga, I know you very well. Ine sindimasewera mkazi amene zina yake ndi Lonica Kaonga. Lonica Kaonga nambala yake 09821480103. ngati unachezera usiku kumapanga mchomanga ndi Chelsea chapinga. Don't play with me. Lighton Mangochi, hule limeneli usamale nalo limakhala kukalonga. Lonica Kaonga. Za uhule sanuzo muzikapanga kwanko kwa MCP ko. Osandipangira ine za uhule sanuzo. Amalawi ine sad note mama uno Amalawi nonse ndikufuna kukuzani kuti ineyo ndipangisa ma demonstrations. Ndipangisa ma demonstration. Usipeza kuti ndrama sindikupemphani soni yayi, sindikupemphani. Ndipanga choteka. Ndimaziwana ndi azungu, ndimaziwana ndamwenye pali anthu olemera amaiko ena. Ndikupangisa ma demonstration ku Malawi. Mafuta akufuna kukwezedwa. Ndikufuna ndinene panopa a president a dziko la Malawi mukangoyekeza kukweza mafuta a galimoto. Ma demonstration amene ayambewo akayamba ma demonstration amenewo siku limene azizatha ndikuti inu mukutula pasu lindo. I want to show you who is Comrade Ntanyiwa. Anthu akhala kukupangirani masewera. Mukangokweza mafuta a galimoto, kungokweza mafuta a galimoto, MCP yathera pomwepo kukubwera ma demonstration amene musachita regret kunena kuti chifukwa chani tinakweza mafuta, chifukwa chani stina kambirani kunena kuti is here. I'm warning you. Nonse ma activist be ready. Ndikupangisa ma demonstration. Kaya anthu malipiridwa kuma demonstration, I will pay you. Koma tipulumutse dziko la Malawi. Amalawi nonse tikangolengeza za ma demonstration pasapezeka munthu kukhala mnyumba anthu atitola. Why you want to raise price of fuel? Mafuta akangokwera mtengo ndekuti china chilichonse chikwera mtengo. Lero we are talking thumba la chimanga 120,000, salary ya munthu 35,000. Chaboma ndilo mweri pamene pandisha ndofuna muzindi yankha ino amene matiboma ndilo mweri. Thumba la chimanga panopa 120,000, salary ya munthu 35,000. 35,000 120 sikugwirizana. Ndewira akakweza mafuta thumba ilili tikulinena kuti la 120,000 likhala ndrama singati ndanthu angati amene akwanise kugula chokudya. I'm repeating, Amalawi ndifuna ndibwerese kunena kuti ndiyitanisa ma demonstration ndipo ndipangisa ma demonstrations. Mafuta akangolengeza kuti akwera kukhala ma demonstration amene kumapeto kwake musachita realize kunena kuti we make a big mistake. Osatikanda pachironda chimene chayamba kupola mabala ake tikutakwana kuti tikupita ku September 16 kuti tikavotere tisankhe chinthu chimene tikuchifuna.
ndifuna uthenga wanga upite kwa aliyense amene akunena kuti ine ndima ndeka. Chimene chikukulimbisani mtima choti muyima nokhacho ndi chani? Amalawi akufuna adziwe. Sinthawi inoyo yoti tizikonde, tiyeni tibwere pamodzi. Akabambe, bwerani tiyeni tikhale pamodzi. Anthu amalakwirana, koma anthu amakhala pasi ndi kukambirana. Apitwa Mutharika ndi Malemu Klaus Chilima anayambana athu, amakambirana athu. Ndendi kuti mademonstration a Malawi akangolengeza kunena kuti mafuta a galimoto akwera. Mademonstration akuchitika. Palibenso kupempha ndalama pa social media. No. Tipeza means yopezera ndalama kuti mademonstration achitike. Atitola anthuwa. Endi akangokweza anapha China Chilima anthu tinangokhala pay. Nthawi imeneija inali nthawi yonoti MCP nyamuka ipakire izipita. Now this is the right time. Akangokweza mafuta a galimoto tonse pamsewu. Tonse pamsewu. Aponi Kalindo birede. Amasauko Banda birede. A Richard Mpepo birede. Kaya anterera nyani kaya muzati joina ziri ndinu ndufulu wanuso. I'm serious about this. Anthu atitola atitenga ngatife zisiru. Ndikubwera ndi nkhani kumene kwapita ndalama za nyumba zalephereka kumaliza zija. Watenga ndalama zimene zija ndampeza. Ife Amalawi kumavutika. Wina nkumangolemera. Kutenga makontrakt onse akuti yazimanga nyumba za polisi, za prisoni, za ku ame. Ino ku ame amene anapereka so contract kwa munthu amene iyi. Ndikubweraso ndi dzina. Malawi asifutika chonchi, anthu mulibe chisoni manje. And andale opanda chisoni ngati ino MCP sinaonepo. Amai Joyce Banda tieni bwerani kagwireni mkono adadi atupere. Tieni agwireni mkono adadi. Tieni akabambe kagwireni mkono. Tieni ena nonse mwende nawo. Zinazo tizikambirana titalombola dzikoli. Tikangozisiya izizi andaleno. Tikangosiya izizi dziko la Malawi lifika paja poipa. Muntu wakumuzi atenga kuti 120,000 atupere muluzi. Mwakulira mmudzi ndikudziwa. 120 muntu wakumachinga aitenga kuti akagule chimanga. Tieni tipulumuse dziko la Malawi. Zina zonse za maudindo, ma vice president zichani, tisitenge zonsezo tizike uko, chimene tipange. Tiende nawo adadiwa, tikaone kuti kodi tioloka bwanji, tikaoloka uko, tauza adadi panopa auze na MCP kuti ndakula, mtima ukupheni, koma ndaoloka nawo anthuwa.
akusireni kaya tupere muzi mukhala president kaya mai Joyce Banda akhala president kaya Kabambe akhala president kaya Chihana mukhala president. Chimene tikufuna ife tuoloke apa, tuoloke ti business yali nalo ndiye kuti tuoloke pakufunika inu mai Joyce Banda mutikoke ife Malawi atupere, mutikoke ife Malawi adadi mutitenge tiendele limodzi tikatero tipulumutsa dziko la Malawi. Koma wina akatalowereku wina akatalowereku MCP idi phato tosetu tose tifa. Ai ndali za ku Malawi. Ai hey yo hai ndikatereso pa Mpopo FM munali ndine